No tere tulemast! Tere! Täna on minuga siis imekaunis Ann Raun. Ja sina oled Eesti Naisjuristidele Liidu rahukomitee vabatahtlik president. Yeah. Palju õnne sulle! No kuidas sa sellise mõtte peale tulid, et selline ja nii keeruline ja globaalne teema siin nagu puudutab? See mõte kasvas minu sees vaikselt igasugu uudiseid mitme aasta jooksul saadetes, kus on üle maailma igasugu konfliktid, kus on rahu läbi rääkimised, millega kuhugi ei jõuta, sest üldjuhul on nagu esmapilgul tundub, et lihtsalt poliitilised erimeelsused ja lahendust ei ole. Ja selle juures on väga palju kannatavaid pooli, kõikides konfliktides on alati palju naisi lapsi, ja loomulikult ka noori mehi ja kaasaratud ka lapsi, kes on sõduriks sunnitud. Ja kuna see on nii mitmetahuline teema, siis vaikselt ta niimoodi minu juurde jõudis. No mina olen üksik kandidaat Marika Pähkleme, 1193 on minu number jätkuvalt ja mina olen ka kodaniku kaitse algataja siin Eestis, selle mõtte algataja, et kaasata just kogukonna liikmeid ja Eestima inimesi just selle see otseses mõttes nagu rahu ei seisma, sest et kodaniku kaitse on ju see, et kui midagi peaks juhtuma, siis et me ise suudaksime ise enda eest seista. No kes on need, kes tegelikult, millised organisatsioonid tegelevad selle rahu küsimusega kõige rohkem? Kõige rohkem just kui peaks tegema seda ÜRO, ja nagu ka praegu näha, siis tegelikult üksik riigid mängivad väga suurt rolli selles eeskätt Ameerika Ühendriigid ja Venema viimasel ajal, sest kus on mingi konflikt, kas Lähis-Idas või Aafrikas, nüüd praegusel juhul Ladina-Ameerikas, siis on just need suurriigid, suurjõud nagu kõige suuremad kes seal ühte või teist poolt siis toetavad ja üritavad need läbirääkimisi juhtida. Ja väga suurt rolli üritab võtta ka Euroopa Liit. Aga ma arvan, et iga inimene võiks ka midagi selle nimel teha. Ja see ongi eesmärk, et leida see asi üles, mida saaks iga inimene teha, et konflikt laheneks kiiresti rahumeelselt. No mida saaksid naised näiteks teha? Meil on hästi palju naisorganisatsioone ja enamus ka plussen liikumises ja valimisplatformis on nagu ikkagi rahu eest seismine. Ja mida saaksid naised siis ära teha? Kriisi olukorras, kui tekib, milline roll võiks olla naistel? Naiste roll võiks olla nagu meil on reaalne konflikti olukord, mis on relvastatud konflikt on ju ka meil nüüd kahtu sorti, enam ei ole ainult relvastatud konfliktid, on ka küberrünnakud, siis noh, üks asi küberrünnakute poolest meil juba on see suund olemas naisjuristide liidus, et programmeerijad saavad siin koostööd teha kindlasti. Aga kui on relvastatud konflikt, siis ma leian, et kindlasti on naiskodukaitse see, mille tegevustega saab kaasa lüüa ja reaalselt panustada. Aga kuidas see punase risti roll on sellistes olukordades? Punane rist on selles suhtes konflikti ülene. Et mõlemad konflikti, kui on kahe riigi vaheline konflikt näiteks, siis punane rist on nagu nendest mõlemast kõrgem, et nemad saavad pakkuda meditsiiniabi niimoodi, et seda lubatakse, et seda punast risti ei või nagu rünnata neid, et see on juba sõjakuritegu, kui näiteks punase risti ja haiglat rünnata, et selles suhtes on ka punasel ristil väga suur roll
Ja ka see on üks võimalus, kus naised saavad kaasa lüüa ja ise käed külge panna. No meil on nagu teada, et ÜRO julgeoleku nõukogu resolutsioon ÜRO 1325 ongi loodud just selle eesmärgiga nagu naise rahu ja julgeolek. Ja õiglane seks, miks siis meil on siin pealkirjaks ka rahu ja õiglane seks, et see ongi seotud just selle ÜRO resolutsiooniga 1325, sest kui on konflikti olukorrad, sõjaolukorrad, siis tegelikult on kõige haavatavamas olukorras siis ikkagi naised, noored, haavatavad inimesed ja väga palju on ka seksuaal nagu kuriteed, tegusid toime pandud just sellistes konfliktides. Et siin juures on ju väga oluline, et me tegeleksime rahu küsimustega rohkem. Aga miks me nagu ei tegele? Et... Selle vastuse me üritamegi välja selgitada, et miks ei tegele ja hakkame tegelema. Nii, et, väga hea. Nii väga hea, aga äkki sa siis teed siis ka oma üleskutse, et kuidas siis need naised ja need noored tudengid, kes tahavad rahu küsimustega tegeleda, et kuidas nad siit üles leiavad? Naisjuristide liidule koduleegilelt enjl.ee ja see on üks viis, kuidas meie kohta infot leida. Kindlasti Facebookist, YouTubeist ja... Ka pluss on liikumise kaudu. On meid liitav, jah? On, jah. Ja. Et kirjutage, joonistage, võtke ühendust, millist on teie idee, kuidas rahu küsimust lahendada ja kuidas seda üldse ühiskonnas rohkem tõstatada. No nii, suured, suured tänud ja siin stuudios me lõpetame. Head aega teile kõikile. Head aega.